Mo kí ẹ̀yin ọmọ ìyá mi lọ́kùnrin lóbìnrin pé Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ìkẹ́ ti ọlá àti ọlà kó máa bá yín nínú ẹ̀sìn ọlá àti ọlà. Nínú àṣàrà kejì tá a bọ́ sí lénìí, ìdáríjì ẹ̀ṣẹ̀ là ń tọrọ o. Ká má wàá gbàgbé dùá ta ní ká máa ṣe látinú àṣàrà mẹ́wàá kejì tó bẹ̀rẹ̀ látèní. Astagfirullahi Rabbi min kulli zambin wa tubu ili. Mo kọjú sí Ọlọ́run ọba láti tọrọ ìdáríjì ẹ̀ṣẹ̀ mi. Wọ́n tún wá tún fi wá pé ìdáríjì ẹ̀ṣẹ̀ náà ó pín sí méjì, magafirati àti áfù. Magafira ni ẹ̀ṣẹ̀ tí Ọlọ́run bá dáríjì wá, àmọ́ wọ́n tún sì máa bi wá ní ọjọ́ ìgbéǹde nítorí pé wọn ò parẹ́ nínú ìwé wa, àmọ́ wọ́n dáríjì wá. Ọlọ́run kó ṣàánú wa o. Àfù ni èyí tó jẹ́ pé Ọlọ́run ti dáríjì wá pátápátá, wọ́n dẹ̀ máa parẹ́ kúrò nínú ìwé wa. Ọlọ́run kó ṣàánú wa o, ká bẹ̀rẹ̀ sí mọ irú nǹkan tá máa tọrọ. Èyí tí Ọlọ́run máa parẹ́ pátápátá nínú ìwé wa, òun ni ká bẹ̀rẹ̀ sí béèrè fún láti èní lọ. Ọlọ́run kó ṣàforíjì fún wa o, kó parẹ́ pátápátá o nínú ìwé wa. Mo mọ̀ yí pé a máa ń sọ bí eléyìí, Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ìyẹn ni àdúrà eléyìí tó dáa jù. Ó ní, Ya Allah, ìwọ ni ọba kan ṣoṣo tí ń dáríjì ẹ̀dá. Inú rẹ̀ máa ń dùn láti dáríjì wá, nítorí èyí jọ̀wọ́ dáríjì wá o. Dáríjì wá o. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Àmín. Eré gbogbo tún dọ̀la, inshallah bi kudratillahi wa billahi tawfiki. Alhamdulillahi rabbil alamin.